Rongsar Kalipin at Tumaphan, Traditional Villages Development Council TVDC Chairman ar Pukipek Ponaputhak, Perangkiamai, Kangni. Chinthong Hawar, Rongsar Amai Atumpen, Aron Repen, TVDC Chairman ar Pukipek Pon Etaputhak, Rongjang Ponglong, Perangkiamai Kipapon. Sonsi alang litumpen kaninje ponatengki TVDC Aputhak Kedamtang, Ningkan Troxiner Gap Sosepen, Karbi Rongsar Atum, Nang Chisong Bombang Bomsi, Non An, Kichunja Por Horabangke, Rongsar Kalipin Atumsi, TVDC Chairman, Karbing Law Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Alang Listame Maya Long Tin Sitame TVDC Chairman ke Rongsar Wek Atumsi Long Et Nangji Pusi Ningje Verlo Tangte Chinthong Local MSC Mate Deputy Speaker Avijit Kro Alangli Kupiki Mathapensi Rongsar Kalia Tumaphan Chairman Arpu Kipekpon Etlo Lasi Rongsar Kalipina Tumaphan Chairman Kipekpon Kido Ana Tumaphan Rabjin Pen Pachi Withdraw Pen Rongsar Wek Tumaphan Puthot Chairman Arpu Pipon Thunangji Jongsi Pipon Pe Pulote Rongsar Do An Chilangsi Kapre Kasai Sitame Dengpon Thunang Kok Pupusi Than Nang Pachini Dun Senarong senara sa Tehem Nini tum Chinthong Karbi Rongsar Amai Pen Nang tum Perangki lagi abutung apaan nang tuha la penali tungta apor ateng pen nang pilih untuk apaan nang tumpah ta suruh lo la si pini ini tu madak Chinthong konsensi along itu Karbi Rongsar Amai ahin pen dak perangki Amai iduna kok alam thebang ke la hello la si kedamtang ningkan suri nira ningkan Petroksi la asari pen itu Karbi Rongsar Amai itu keseng lo la si la bangso keseng depen ala bangso ahud pen isi dak tiri pme Karbi yang long Rongsar Amai alang tu mahin pen isi keklen kedam nangia phan isi arpu nang kilo la si la so arpu la pen ada kaciba tapi nato kapincong kela hello je itu central government mate sarkar tipen rongru kapacing thu nangi puaphan ladak pulodang ke isi la bangso kacing thu asai kedeng dunia bangke isi komiti dono kami la sila bangso komiti abena ba bangke TDVC mane Traditional Village Development Council si sensi la bangso kating thur asai amul kami deng dunai kusi tiripian ahin pen pachini lo la pen la bangso atiri pian ahin pen pachini dera pi bangke ini tum aphan ahawatin hitami isi ati divisi tin kita keseng lo la bangso ati divisi lo bangke chairman itu han itu kati bag lo ana si bag de pen si la ani kan bangke ni tum ta mane chisong bong bang bom lo la sala so ke song kami ini tum tidu ke boy ke the awi ke duni tum itu pipin ta sini tum mangke chisong si wang bom lo la pen wang bom pia bangke non peneng ala bangke la bangso ati divisi sitami kichun lo usini tum phanta isia hukum dolo la sila bangso hukuma angbong pen sini tum sitami koman masih chairman nai mana hai abangke itu ta la keselek lo la pen mana aku cepek lo nama tapi cepek dah pi pen abangke ladak nini tum sitami la sobang si akhalo itu kan long pen ni tapi la so chairman abangke Rongsar Wek ni kami ke dam tangan sitami anuga prek la so chairman ke do ini si rong rupi turu ni lo asinol ma ke Rongsar bindang atum jong si abangso chairman akam jong si long lu tangke Rongsar aphan atum bangke ameka atum phan bangke mane ke plak bi ke plak long lai ke avelu pusi alang tu mehen mestane nang pachini sini tum ta deng la pen klem bom lo asinol na bangke nang ke choko botoro bangke lada ka bong tamene isi atum bangke dagi tum Chinthong konsiasi abong tame Rongsar kadu babe Karbi Rongsar rong sukiwe ka tum tame don sikebra hini bagani tum ta dolo la sila don sikebra hini pa nang bong bangke ni tum ke kadu babe ke long bangke bang proxy na lo la ka Rongsar chulor tum he
la si chu la si la bangke ni tu bang toksina lo la si hala an polotang te mane asitim akang bali pharu siang bong pen ni tu ke bang kon ho bang pharu siang bong pen long malung de asosena mandel lo na so jala he sila so bang ke ni tu abang ke projum thek lo tamane ke cheng pen ta ro masara tum si chairman long nai pu mesen si nono bang ke ni tu ma bang ke hala mekara along atong phansi chairman ti thorong bang ke labang ni tum ke chedonun ekhile la si non la lo la pen non ini tu ma ko churu tholo je ini tum kar jang long asiam doktor tudra rohan kami alang li ka ta ni ge lo je rong sara tum si chairman bang ke long wek ni la puson lo la si la udara visita mi ini tu ma banta la soa chairman pu bang ke long dun dedel mane long dun hitani tum bang soksian si long cholo pu la sa alam lo lo la bang ni tum dan ning du lo tamane asi pinia ni bang raso ka che fakta ka che faktu do ko pro tante ni do la puson lo asi ni tum ke la bang ke kroite lo tapi monan tin tani tum kroite la bang ini tu monan tin tame la itu niki apang itu kacing kita kacing wa tang alam asi ni News Desk Report, Northeast 24/7, Karbinglong.